Da, mga idol na nanaygon mga idol, oh. Mga bata mga idol. Nanaygon din na mga idol. Dia, sayaw. Yung magandang sayaw. Oo. Sige. Sige. Oo, andam na usaw. Kabaji ba uy? Sige. Taga na mong kaganda mo. Diha ba ko? Canada. Sige, ayay. Grabe ya. Sige. Oy, dapat sasayaw kayo ha. Sige na. 2, 3, go. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Dance. We wish you a Merry Lah, yawan. Happy New Year. We wish you a Merry Lah, Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. buang aku. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Happy New Year. And 1, 2, 3, go. Jingle. Alah. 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 Si patay. Lah Mary. Merry Christmas. Jing. Lah jijing. Jingle bells. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Indo kay remix ay. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle. Patron, panghatag mo patron. It's the ride of one horse open sleigh. Hey, dashing through the snow. One horse open sleigh. Hey! Alah. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Always fun to meet the ride of one horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Tubog silingan. Oy, naunda. Okay. 1, 2, 3, go. Nadarama ako. Alah, maghatag yung balan. Alah. Kaya mahita nila. Alah. Gol, kagakon. Oh. Alah. Nadarama ko na. And 1, 2, 3, go. May katalo pa ba sa Pasko? Wala. Alah. Sabay. Imo pilay mo. Laban. Tabarin. Dagan. May simpleng regalo na. Sininong at sinina. Ayay. Ay, perlu. Ayay. Bainte na sila. Bilang sila. Bainte. Dugat. Pamilya ay magkakasama sa kagawaran. Bagay mo! Master, usta sana mo sa studio dia. What? 30. Tuan dia mo. Saya. Tuan dia. Hilig ng Pasko. Nadarama ko na. Oh, awa. Nah. Ang kaligayahan natin. Nakadaghan na kayo? Iyong naman. Basta tayo. Ya. May taka na bro. So mga idol, kaya nakumalam sila panganta mga idol, no? So ato na silang dunulan ng kwarta mga idol para mamauli na sila mga idol. So salamat kay ninyo mga inday, nalingaw dyan may mga inday nga ningari mo, no? Nalingaw dyan ang mga bugoy sig pangatawa. Grapiha. Okay, thank you ang babait ninyo, thank you. Okay, 100 kakto kuya. 200. Yan ang jacket yan. Kuya, may
Oh, yeah. I just kidding. Balik magyakan ka ba? Palo, palo, palo na naman tayo, thank you. Advance Merry Christmas with Team Austin. Sige. Ingat kayo. Maraming salamat. Babalik kami. Bye-bye. Hi, TikToker. Hi. Hello. Shout out kang Bayot. Oy, thank you. Shout out kang Raymond Preso Camarasa. Oy, follow mo. TikTok. Yep.